Ryan 啊，咁我哋今日都會即係分享翻點樣做個 destination 啦。其實跟翻第一份個文件，第一份即係3月份出嗰份文件咧，其實都講過咧，就係話，其實喺啲乜嘢嘅情況或者係點樣嘅之下咧，會被 designate 做唔同嘅狀況。咁第一個就係話，究竟呢個 commission 呢個 commission 會唔會即係會制定翻究竟係咩情況之下會定義為一個 CI 咧 critical infrastructure 咧 ？OK， 可能有個 infrastructure 制定咗出嚟之後咧，其實佢再 designate 翻相關嘅 CI operator 嘅。OK， CI operator 究竟個 organisation 即係個機構啦，即係可能在座唔同嘅參與者，究竟會唔會運作緊啊嗰個 critical infrastructure 咧 ？OK， 好啦，呢個純粹 critical infrastructure 啫喎，再落到去個 CI operator 個 critical infrastructure 之下咧，其實咧就會再更加深入咧，就去到個叫做我哋簡稱叫 CCS 啦嚇，即係見到個文件 code of practice 咧，成日都見到出現呢個字㗎啦。咁呢個就係講緊個 critical computer system 啦。OK， 咁你見到係呢三塊嘢啦，去 designate 啦。咁其實呢幾個destination 咧，其實大家都唔需要擔心嘅，因為咧喺個 commission 裏面咧，其實佢都會 through written notice 其實會聯絡翻相關嘅一啲 organisation。